El cielo puede ser un lugar de belleza y maravilla, pero también puede ser un escenario de terror y destrucción. Los relámpagos pueden iluminar la oscuridad, pero también pueden ser un presagio de muerte. Y cuando la luna se interpone entre nosotros y el sol, el mundo se vuelve oscuro y misterioso, como si la naturaleza misma estuviera tratando de comunicarnos un mensaje. Y cuando el cielo se vuelve contra nosotros, la destrucción puede ser total. Los huracanes pueden ser monstruos del mar que devoran todo a su paso, y no hay escapatoria. Y cuando un cometa se acerca, la Tierra puede temblar y el destino de la humanidad puede estar en juego.